Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseyitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keyfiyetli tasil, Qırımnıñ kelecegine adımdır adlı cumhuriy forum bugün Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde keçti. Tedbirde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak etti. O qayd etti ki, Qazan şeerindeki facia kene de cemaat ögüne menfiy internet-kontent yaşlarğa tesir etüv meselesini qoya. Biz añlaymız, reqamiy tehnologiyalar, bu bir taraftan progress, diger taraftan ise er kim er bir malümatnı, şu cümleden agressiv kontentni qullana bilgilenidir. Menimce, normativ baza şekillendirilüvini devam etmek kerekmiz. Bu al kerek olmağan kontentni çetke çekmege ve oña vaqıtında tesir etmege imkân berer. Bu akimiyetiniñ episi organlarına ait meseledir, em qanun çıqarıcı, em de icra organları içün. Cumhuriyet ögünde birinci nevbette turğan vazife Qırımda tasil berüv keyfiyetini yükseltmektir ve onı halqara standartlarğa yaqınlaştırmaqtır. Hotelos bı vıdelit. Zenaat boyunca bilgi bergen sınıflar yaratıluvını ayrıca qayd etmek ister edim. On birinci ve doquzıncı sınıf talebeleri bizde azırlıq keçeler. Bu, müendisler ve ruhiyatçı ve pedagogika sınıflarıdır. FSB hızmeti Qırımnıñ Qurman rayonında yaşağan sakinni yaqaladı. Keçenleri aqşam o, içtimaiy ağlarda Büyük Onlar köyünde mektepke silâlı ücüm azırlanıla degen yalan haberni neşir etti. Er kişi öz areketlerini, mahsus hızmetler işiniñ operativligini, tezligini teşkermege istedim, dep añlattı. Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar boyunca çalışqan Rusiye UFSB hızmetiniñ idareligi Qırım Cumhuriyetiniñ İçki işler nazirliginen beraberlikte 1995 sene doğğan ve Qurman rayonında yaşağan sakinniñ qanunğa qarşı faaliyeti toqtaldı. Operativ-araştıruv tedbirler keçirilüvi ketişatında UFSB ve polis hadimleri qara niyetli kişini yaqaladılar. Şimdiki vaqıtta terrorizm aktı aqqında yalan haber berilüvi içün cinaiy iş açıluvı aqqında mesele baqıla. Kovidge qarşı 232 biñden ziyade vaktsina dozası Qırımğa yetip keldi. Bu aqta koronavirusqa qarşı çareler boyunca brifingde cumhuriyetniñ sağlıq saqlav naziri Aleksandr Ostapenko haber etti. 174 163 adamğa aşılar yapıldı, 96 vaktsinatsiya noqtası çalışa. Aşılama yapıluvnıñ çıqış şekili faal işletile. 57 çıqış brigadası teşkil etildi, mobil noqtalar öz işini devam ete. Soñki sutka devamında 192 adam koronavirustan tedaviylendi, kovid hastalığı 98 kişide tasdıqlandı. Bu aqta Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov içtimaiy ağlarındaki resmiy saifelerinde bildirdi. Umumen Qırımda pandemiya başlanğandan berli 41,5 biñden ziyade adam koronavirus yuqma hastalığına oğradı. 38 biñden ziyade hasta tedaviylendi. Sutka devamında 6 kişi vefat etti. Bütün devirde ise bu 1269 adam oldı. Epidemiyağa qarşı tedbirler keçirilüvi devam ete, cumhuriyet territoriyasında maskalar rejimi qala. Qırımlı emşirelerni Aqmescitte olarnıñ zenaat bayramları künü hayırladılar. Akimiyet mukâfatnı 21 adam elde etti. Olarnıñ arasında 10 emşireni Daşa Sevastopolskaya ordeni ile mukâfatladılar. Çoq yıllar devamında küçüni ayamay çalışqanı içün fahriy yarlıqnı Lilâ Kurtumerova elde etti. Emşireniñ 28 yıllıq tecribesi bar. Episi hadimler arasında meni seçkenleri içün teşekkür bildirem. Er kesge sağlam-selâmet olmağa tileyim. Özüñizge muqayt oluñız. Allah savlıq bersin. Qırımnıñ sağlıq saqlav naziri Aleksandr Ostapenko tibbiycilerni hayırladı ve bildirdi ki, oquv müessiselerinde abituriyentler içün yerlerniñ sayısı artacaq. Böyle etip, tibbiy hadimlerniñ sayısı artacaq. Kelecekte cumhuriyette bir ekimge dört orta klass tibbiy hadim kelecek. Глава республики поддержал мою инициативу. Cumhuriyet yolbaşçısı orta tibbiy hadimler olacaq abituriyentlerniñ sayısını arttırmaq boyunca menim teşebbüsime qol tuttı. Endi bu oquv yılından başlap yerler artacaq. Bu al hızmet kösterüvniñ yüksekçe seviyesine köterilmege imkân berecek. İslâm Terek rayonınıñ Yerçi köyünde 200 adamlıq iftar yemekleri pişirildi. Muqaddes Ramazan ayı devamında pandemiyanen bağlı sıñırlanuvlar ve toplu tedbirler keçirilmesi yasaq olğanı sebebinden volontörlar yemeklerni oraza tutqan adamlarnıñ evlerine darqattılar. Mühbirimiz Daud Çahalov tafsilâtlarnen paylaşmağa azır. Bir tarafta qazanlar qaynalar, başqa tarafta ise sebzeler doğralar. Yerçi köyünde bu endi sekizinci iftar. Oraza tutqan adamnı aşatmaq, onen yemek paylaşmaq hayır ve sevap iştir. Bu evde ve azbarda iş qaynay. Abduramanovlar qorantasında er bir kişiniñ öz işi bar. Büyükler pilâv pişirgen vaqıt, kenceler yengilce vazifelerni becereler, paketlerge piteler, zeytun, penir paylaştıralar. Böyle distantsion iftarlar endi ekinci yılı ötkerile. Cemaatımız muqaddes Ramazan ayınıñ tadını, qoqusını is etmesi içün böyle iftar teşkil etmege qarar aldıq. Yani biz er şeyni mında pişiremiz, soñ volontörlar keleler ve maşnalarında aşlarnı köylerge taşıylar. Qoranta başı Ruslan Abduramanovnıñ fikirine köre, muqaddes Ramazan ayı devamında er bir musulman adam çoqça hayır işler yapmaq kerek. Bu fırsattan faydalanmaq kerekmiz. Men bu köylerniñ ocası, imamı olaraq, menim qorantam, bizim qorantamız bu cemaat şeyler, işlerinen, cemaat hızmetinen bayağı vaqıttan berli oğraşamız. Profilaktika çareleri episi baqıla. Aş pişirilüvinde iştirak etkenler episi maskalarda ve qolçaqlarda. Hamida Kökçe paylaşa, keçken sene iftar 150 adam içün teşkil etilgen edi. Bu sene ise endi 200 adam içün. Biz mına bu qoranta sayesinde olarnıñ tırışuvları ile böyle iftar keçiremiz. Sekiz balaları bar, amma buña baqmadan olar öz azbarlarını berip böyle şaraitler yaratalar. Ve biz böyle dostane brigadamıznen, taqımımıznen çalışamız, adamlarnı aşatamız. Allah cümlemizden razı olsun deymiz. Aş pişirilgen soñ onı beş mesken noqtağa alıp keteler. Bu Yerçi, Baraq, Appaq Canköy, Küleç Meçit ve İslâm Terek köyleridir. Böyle iftar keçirilmesi içün qoranta para toplanılğanı aqqında ilân ete. Soñ kerekli qalar mahsulat satın alına. Pervasız qalmağanlar kim ne qadar para ayırıp olsa, o qadar bere. Böyle tedbirlerde iştirak etmege istegenlerniñ sayısı yıl-yıldan arta. Oraza bayram künlerinden birinde balalar içün büyük bayram teşkil etilecek. Olarnı meraqlı oyunlar ve lezetli bahşışlar bekley. Davut Çahalov, Maksim Golubev, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Quru ot, çöplük ve anda-mında yatqan baştaşlar, Bağçasaraylılar baqılmağan musulman mezarlığı territoriyasında talaqa keçirdiler. O yerde bulunğan Sultaniye Seytakayeva levha azırladı. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huvallahu ahad, Allahus samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Dua oquğan soñ ellerine tırnavuçlar ve çöplük torbalarını alıp, qolçaqlar kiyip, Bağçasaray şeeriniñ sakinleri işke urundılar. Vazife, musulman mezarlığını tertipke ketirmektir. Musulman mezarlığı Bağçasaraynıñ eski şeerinde yerleşe. Bu, qadimiy qabristanlardan biridir. Birinci mezarlarnıñ yaşı üç yüzden ziyade. Talaqa keçirmek teşebbüsi Bağçasaray şeer şurasınıñ mebusı Ervin Musayevge ait. Onıñ fikirince, qadimiy qabristannıñ tarihiy ve medeniy qıymetini ğayrıdan qaytarmaq ve saqlamaq kerekmiz. Bu yerde Geraylarnıñ ecatları, olarnıñ sülâlesiniñ bir qısmı defn etilgen. Bu aqta öz tedqiqatlarında Üsein Bodaninskiy yazğan edi. O mında defn etilgen adamlarnı tasvir etken edi. Bu territoriya devamlı vaqıt baqılmağan edi. Bundan soñ maşnalar qaldırması içün parkovka olaraq qullanıldı. Çoqusı baştaşlarnı ğayrıdan tiklep olmamız. Olar bütün mikrorayonğa taşıldı ve dağıtıldı. Bu biz içün pek meraqlı. Bizim mezarlığımız Hansaraynen beraber medeniy asabalıq obyektlerine kirmesini isteymiz. Bizim devrimizde reabilitatsiya aqqında qarar çalışqan vaqıt bu abide de aqlanılmasını isteymiz. Talaqa iştirakçileri otlarnı, quru pıtaqlarnı cıyıştırdılar, çöplükni çıqardılar, çeşit yerlerde yatqan baştaşlarnı topladılar, mezarlıqnıñ territoriyasını tertipke ketirdiler ve bu yerge lâyıq tabloçıq astılar. Elbette, musulmanlar içün bu mezarlıqlar pek müimdir. Yani bu bizim eskiden, yani bizim qardaşlarımızın yatqan yerlerini hatırlata. İsteymiz bu yer bizim halqımız içün ve bizim kelecegimiz içün saqlansın ve insanlar, yani yaqınlarımız bilsinler bu tarihte bu yerde mezarlıq olğanını. Mezarlıq territoriyasına maşnanen kiriş yasaq olacaq. Yaqın vaqıtta Qırım federal universitetiniñ alimleri mezarlıqnıñ sıñırlarını belgileycekler. Şeerniñ memuriyeti ise ilmiy işlerniñ neticelerine esaslanıp, Bağçasaraynıñ general planına tüzetüvler qoşacaq. Lilâ İslâmova, Sultaniye Seytakayeva, Arsen Fukala. Millet içün. Bağçasaray. Qırım demir yolu emek semerligine ve işnen meşğul oluvına qol tutuv adlı milliy leyhağa kirdi. Müessise endi daa çoq trenlerge hızmet köstere bilecek. Üç yıl içinde işniñ semerligini üçte birge arttırmağa niyetleneler. Mevzunı Sabina Diniyeva devam ete. Episi köşeler 45 gradusqa qayırılmaq kerek, kontakt olması içün. Diqqat ve mesüliyetlik er bir adımnı tüşünip basa. Endi aman-aman 6 yıl. Çilengir Renat Mustafayev Aqmescit lokomotiv deposında trenlerni tamirley. 5 metrlik yükseklik qorquzmay. Onıñ vazifesi vagonlarnıñ damlarını tamir etmektir. Должны быть как бы изоляторы. İzolâtorlar olmaq kerek, iç bir çatlaqsız. Er şeyni, er bir çatlaqnı vaqtında körmek ve doğurtmaq kerek. Bu sene Qırım demir yolu emek semerligine ve işnen meşğul oluvına qol tutuv adlı milliy leyhağa kire. Maqsat yıl-yıldan işniñ semerligini eñ azdan 10% arttırmaqtır. Yani ket-kete çoqça trenlerge hızmet köstermektir. Ögde 3 aylıq zametli azırlıq işi. Er bir hadim muqaytlıqnen istisal etmege ögrenecek. Episi ceryanlar ve donatmalar teşkerüvden keçecekler. Belgilengen ğayıplar yoq etilecek. Milliy leyha 3 yıl devam etecek. В некоторых случаях Kimer allarda böyle şeylerni köremiz. Hadimler çoqça para qazanalar. Çünki emek semereli ola ve böyle iş içün büyük para tölemege imkân bar. 14 bölge ve tolu istisal tsikli. Naqliyat kompleksiniñ eñ büyük müessisesinde 7 biñden ziyade mütehassıs çalışa. Demir yolunıñ uzunlığı aman-aman 1400 kilometrni teşkil ete. Rusiyede eñ büyük olğan Qırım köpüri de olarnıñ balansında. Bizim müessisemiz emek semereligi ösmesine büyük diqqat ayıra. Bunen birge biz mustaqil ve tecribeli ekspertler elde etmege ister edik. Olar bizge qoşma rezervlerni ve resurslarnı belgilemege imkân bererler. Daa büyük köstergiçlerge irişermiz degen ümüt bar. 4 yıl devamında müessise hadimleriniñ aylıqlarını bir yarım kerege arttırdı. Keçken seneniñ neticesinde bu 36 biñden ziyade rubleni teşkil etti. Bu Qırımda orta derecedeki aylıqtan 9% ziyadedir. Qırım demir yolu cumhuriyetimizde milliy leyhağa qoşulğan 24 müessisedir. 19-20 seneleri regional leyha çerçivesinde 33 million ruble masraf etilgen edi. Ağımdaki sene 15 million ruble ayırılacağı nazarda tutula. Konkret şekilde Qırım demir yolu içün maliye ayırıluvı imzalanğan añlaşma çerçivesinde amelge keçirilgen tedbirlerge bağlı. Milliy leyha sayesinde köçüci terkiplerge hızmet kösterüv ve tamirat vaqtı eksilecek. Müessiseniñ keliri ise artacaq. Sabina Diniyeva, Arsen Fukala, Millet içün. Tezden Aqmescitte yañı skver peyda olacaq. Selim Giray soqağında zemaneviy şeer müitiniñ şekillenüvi adlı programma çerçivesinde park qurula. İşler nasıl basamaqta olğanı ve ne zaman sakinler bu işniñ neticelerini köre bilecekleri aqqında Davut Çahalov bile. 11,5 biñ kvadrat metrlik meydanda kapital qurucılıq kete. İşçiler mahsus tehnika yardımınen asfalt töşeyler. Yaqın vaqıtta mında parkovka peyda olacaq. Bu obyektte işler aprel ayından berli alıp barılar. Umumen 17 adam ve 5 nusha tehnika çalışa. Tış hızmetçiniñ vekili tarif etkenine köre, iş müddette yekünlenecek. Umumen alğanda obyekt 30 fayızğa azır. Sportiv meydan asfaltnen töşeldi, bordürlar yerleştirildi, yarıq keçirilüvi içün işler baqıla, kabeller içün tranşeyalar qazıla, suvarıluv sistemalarınıñ kabelleri de çekile. Yerli sakin Oleg Uşakovnıñ fikirince, bu yer skver içün pek yahşı kelişe. Çünki evelleri bu territoriya iç te qullanılmay edi ve onıñ körünişi de yahşı degil edi. Park pek kerek. Bu yer er vaqıt çöplüknen tolu edi. Mına bu tuya tereçikleri de qurup qaldı. Şimdi ise park olsa, er şey başqaca olur. Yahşı ve dülber olur. Zemaneviy şeer müitiniñ şekillenilüvi adlı munitsipal programma Aqmescitte Moskva akimiyeti ve Qırım Cumhuriyetiniñ Nazirler Şurası arasında añlaşmalar amelge keçirilüvi çerçivesinde çalışa. Skver olacaq yerni cemaat territoriyalarınıñ inventarizatsiyası keçirilüvi ketişatında belgilediler. Böyle etip, onıñ kadastr nomeri peyda oldı ve oña Selim Geray mikrorayonı içün cemaat territoriyasınıñ statusı berildi. Böyle etip, o, 2021 sene abadanlaşuv programmasına kirdi. Kontraktnıñ fiyatı 37 million rubleni teşkil ete. Tış hızmetçi işlerni iyülniñ birinece yekünlemege planlaştıra. Umumen yılnıñ soñunace Aqmescitniñ beş cemaat territoriyası ve 17 azbar territoriyası abadanlaştırılmaq kerek. Davut Çahalov, Maksim Golubev, Millet içün. Er bir can içün küreşüv. Pandemiya devirinde ekimler er künü öz sağlıqlarını ayamay koronavirusnı yeñmege tırıştılar. Endi 15 yıldan ziyade adamlarnıñ sağlığını qorçalav hızmetinde. Bizim daimiy rubrikamıznıñ bugünki qaramanı ekim Elvina Murtazayeva. Elvina Murtazayeva nevrolog ekim. Onıñ 17 yıllıq tecribesi bar. 2019 senelerden berli Aqmescitniñ yedinci sanlı hastahanesinde kovid bölüginiñ müdiri olaraq çalışa. Gece-kündüz ağır hastalarnı baqa. Er kün hastalarnıñ ömürini qorçalamaq içün havfqa ve telükege qarşı adımlay. İş çoq, boş vaqıt ise er vaqıt az. Atta intervyü bergen vaqıt onıñ telefonı tınmay. Menim etrafımda olğan aman-aman er bir adamnıñ nevrologiya şikâyetleri bar. Birisiniñ başı ağırta, ekincisiniñ arqası. Olarnıñ er birine, bir de bir yeri ağırtqan adamlarğa men yardım ete bilem. 2004 sene Elvina Murtazayeva Qırım tibbiy universitetini bitirdi. Aqmescitniñ yedinci sanlı şeer hastahanesinde endi on yıldan ziyade çalışa. Keçken sene baarde hastahaneni kovid 19 hastalarını tedaviylev içün gospitalge çevirdiler. Bu vaqıttan berli tibbiy müessisede ölüm ketirgen virusqa qarşı küreşip başladılar. Mında becerilgen iş ananeviy klinik ameliyattan farq ete. Pandemiya şaraitinde çalışmaq, tabiiy ki, pek qıyın oldı. Duyğular ceetten pek ağır ola, elbet, bunsız olmay. Menim zenaatdaşlarım da yorulalar. Kovid yavaş-yavaş keri qayta, amma ekimlerniñ kündelik cesaretleri devam ete. Qırmızı zonada er bir hastanıñ ömüri ve sağlığı içün küreş kete. Olarnıñ yarısı da insult keçirgenler. Elvina Murtazayeva iştirak ete ki, koronavirusnı yeñmek onıñ esas arzusı budır. Tınç aman çalışmaq, işini devam etmek ve balalarınıñ sağlığına zarar ketire bilecegi aqta tüşünmemektir. Pandemiya bitkeni aqta arz etem. Biz evelki işimizge, damar bölüginde çalışuvğa qaytqanımıznı isteyim. Evelki kibi insult hastalarını tedaviylemege. Er şey öz vaqıtında, temizlik, tertip, tibbiy hadimlerniñ intizamlığı bu hastalar içün eñ yahşı şaraitlerdir. Elvina Murtazayeva işini candan sevgen, oña er daim sadıq olğan mütehassıstır. O, tibbiy ananelerni saqlamaqtan ğayrı, zenaatdaşlarınen beraberlikte daima inkişaf ete. Eski tibbiy donatmalarnı yañartalar, zemaneviy usullarnı qoşalar. Tek Gippokrat antına sadıqlıq ve adamlarnıñ minnetdarlığı deñişmey qala. Akime Seydametova, Güzel Mambetova, Sevilâ Memetova, Akim Bekirov, Millet içün. Sanktsiyalar adiy tarih olğan vaqıt, cumhuriyetniñ sakinleri özleri ğarbiy tabloidlerniñ feyklerine nasıl sesleneler? Qırım halqara meydanda. Bu aqta Bez obmana adlı tok-şoumız bugün aqşam saat sekiz buçuqta Millet telekanalında ve Vatan sedası radiosında. Qaçırmañız! Öz sualleriñizni ve tefsirleriñizni içtimaiy ağlardaki bizim resmiy saifelerimizde qaldıra bilesiz, olar canlı yayında seslendirilmesi mümkün. Bu noqtada men yekünleyim, hayırlı aqşamlar!